Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ку шӑматкун Кӑшарни. Уяв кунӗ тӗлне кӳлӗсенче шыва кӗмелли ваксем касаҫҫӗ. Шыв, ҫутӑ, кӑвак ҫулӑм. Ҫутҫанталӑк пархатарӗпе усӑ курнӑшӑн тӳлемелли хаксем ӳсеҫҫӗ. Калаҫса паллашар та ыйтусене хуравлар. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем пур. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Комсомольски районӗнчи ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи, халӑх пурнӑҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи хастарсемпе район аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗ. Тукай ялӗнчи хуҫалӑхра 200 пуҫ ӗне тытмалли витене уҫрӗҫ. Михаил Игнатьев унта ҫавӑн пекех Урмаелте ҫӗклекен ача садне ҫитсе килчӗ. Районти тӗп сыватмӑш ӗҫченӗсемпе тата сипленме килнӗ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Кун пирки ыран эрне кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр, халӗ вара ытти хыпар пирки. Таможня тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле. Ку тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи таможня управленийӗн ертӳҫипе Сергей Рыбкинпа сӳтсе яврӗ. Иртнӗ ҫулхи кӗркунне Атӑлҫири таможня ӗҫне электронлӑ майпа ӗҫлеттерсе янӑ. Ҫӗнӗлӗх ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртмалла. Чикӗ леш енне тавар турттарас ӗҫ хӑвӑрт та уҫҫӑн пурнӑҫланать. Пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлени те ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Вӑл пулӑшнипе электронлӑ документсене, таварсене электронлӑ декларацийӗсене регистрацилеҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи таможня управленийӗн ертӳҫи Сергей Рыбкин каланӑ тӑрӑх, ҫулсерен вӑтамран 1500 деклараци йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре усламҫӑсен шучӗ ӳснине палӑртмалла. Предприятисем аталанаҫҫӗ, тӗнчери заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ ӳснӗ. Атӑлҫи тӗслӗхӗпе Уралпа Ҫурҫӗр Кавказри таможня та электронлӑ майпа ӗҫлеме пуҫланӑ. 2020-мӗш ҫул вӗҫне Раҫҫейре сакӑр электронлӑ таможня хута каймалла. Ҫак кунсенче алхаснӑ ҫил-тӑман юр хӳсе лартнипе тимӗр урхамахсене ҫеҫ мар, ҫуран ҫӳрекенсене те йывӑр килет. Кӑткӑс лару-тӑрура ҫул-йӗр тытӑмӗнче тӑрӑшакансене уйрӑмах хӗн пулчӗ. Ир пуҫласа каҫчен вӗсем ҫутҫанталӑк кӳнӗ пӑтӑрмахпа кӗрешеҫҫӗ. Ҫанталӑк ҫынсен тӳсӗмлӗхне тӗрӗслет тейӗн. Ҫак кунсенче ирӗн-каҫӑн алхаснӑ ҫил-тӑман самай йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ. Пӗр каҫра 850 тонна юр илсе тухма ҫӗре яхӑн рейс тумалла пулчӗ пӗлтереҫҫӗ ҫул-йӗр тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Палӑртнӑ йӗркепе килӗшӳллӗн юр хулӑнӑшӗ хулари ҫулсем ҫинче 5 сантиметртан ҫӳллӗрех пулмалла мар. Ӑна тасатма вара чи нумаййи те ултӑ сехет параҫҫӗ. Кӑнтӑрла тасатса ӗлкӗреймесен техника каҫхине те ҫӗрле те ӗҫлет. Кун пек чухне ахаль ҫынсем те алла кӗреҫе тытса юр тасатни хушма пулӑшу кӳрет. Сӑмах май, юр мӗнле тасатнине халӗ килтен тухмасӑрах курма пулать. Кун валли коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн сайтне кӗмелле. Ҫулсем ҫинче ятарлӑ техника мӗн чухлӗ пулнине те, вӗсем ӑҫта ӗҫленине те пӗтӗмпех курма пулать. Шупашкар хула администрацийӗ тимлӗх пирки аса илтерет. Кун пек лару-тӑрура общество транспорчӗпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре иртнӗ ҫулта Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗ 14 проекчӗпе ӗҫленӗ. Пӗлтӗрхи ҫумне кӑҫал тата тепре хушӑннӑ, Таса ҫӗршыв ятли. Парти хастарӗсем черетлӗ канашлура тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ, 2019-мӗш ҫулта пурнӑҫа кӗртме палӑртнине тишкерчӗҫ. 15 пысӑк тӗллев шутӗнче сывлӑх сыхлавӗ те, ҫӗнӗ шкулсем те, спорт аталанӑвӗ те, тавралӑха упрасси те тата ытти те. Асӑннӑ проектсемпе пӗрлех Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти программисем те туллин пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫулсенче Чӑваш Ен хӑтлӑ пурнӑҫ регионӗ пултӑр тесе нумай тӑрӑшнӑ. Ку проекта халӑх шухӑш-кӑмӑлне, сӗнӗвӗсене тӗпе хурса йӗркеленӗ. Тӗпрен илсен, парти программисем социаллӑ сферӑна ҫирӗплетес тӗллевлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей ушкӑнӗ иртнӗ ҫулсенче экологи ыйтӑвӗсене мала кӑларнине каларӗ. Чӑваш Енре таса тавралӑхшӑн тӑрӑшнине Раҫҫей шайӗнче те палӑртаҫҫӗ. Ку енӗпе эпир чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан вунӑ регион йышӗнче. Парти проекчӗсем Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пӗлтӗрхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсемпе тӳр килнине те палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама ултӑ ҫулхи тапхӑрта тӗрлӗ шайри хыснаран 250 миллиард тенкӗ уйӑрмалла. Асӑннӑ проектсемпе лӑпланса лармалла мар, халӑх ыйтнине сӗннине шута илсе вӗсене анлӑлатса пымалла, терӗҫ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пайташӗсем. Уҫӑмлӑх, ҫынсемпе тӗл пулса куҫа-куҫӑн калаҫасси, вӗсемшӗн тӑрӑшасси кулленхи ӗҫӗн тӗп меслечӗсем пулмалла. Республикӑра сывлӑх сыхлав тытӑмне лайӑхлатассипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Ене куҫса ҫӳрекен 5 фельдшерпа акушер пункчӗ килчӗ. Ҫын сывлӑхне тӗрӗслекен ҫак ятарлӑ автобуссем 2021 ҫул тӗлне республикӑра 21 таранах пулмалла. Вӗсем ҫын сахал пурӑнакан ялсене ҫӳрӗҫ. Фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетесси тата ҫӗнӗрен хута ярасси республикӑра 6 ҫул каялла пуҫланнӑ. Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак таранччен 179 ФАП ҫӗнӗрен алӑкӗсене уҫнӑ. Паянхи куна ялсенче халӑха 500 ытла ҫуртра пӗрремӗш пулӑшу параҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав ертӳлӗхӗ каланӑ тӑрӑх, кашни виҫҫӗмӗш фельдшерпа акушер пунктне ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама юлашки 5 ҫулта 500 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Модульлӗ ФАПсем паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑраҫҫӗ. Ҫурт газпа ӑшӑнать, сивӗ тата ӑшӑ шыв кӗрет. Сусӑррисене шута илсе пандуссем вырнаҫтарнӑ. Хӗрарӑмсене сӑнаса тӑмалли, укол тумалли, ачасене йышӑнмалли пӳлӗмсем, эмел тытмалли кӗтес тата ытти те. Малтанласа паха пулӑшу пама пур услови те пур. Кӑҫал тата 26 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Элӗк, Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Муркаш тата Пӑрачкав районӗсене шута илмесен, ытти пур районта та модульлӗ ҫурт пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫутҫанталӑк пархатарӗпе усӑ курнӑшӑн патшалӑха тӳлемелли хаксем ӳсеҫҫӗ. Пӗр кубла метр кӑвак ҫулӑма ҫунтарнӑшӑн 9 пус ытларах кӑларса хума тивӗ. Пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫапла 5 тенкӗ те 62 пус, иккӗмӗш ҫур ҫулта хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх 5 те 73 тӳлемелле пулать. Пӗр киловатт ҫутӑшӑн хула ҫыннисен 3 тенкӗ те 30 пус, ялта тӗпленнисен вара 2 тенкӗ те 31 пус пама тӳр килӗ. Иккӗмӗш ҫур ҫулта ку хаксем те хӑпараҫҫӗ. Ҫакна кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа НДС текен виҫине 20% таран ӳстернипе сӑлтавламалла. Кил-ҫурта ҫут ҫанталӑк ырлӑхне илсе ҫитернӗшӗн тӳлемелли хаксене пӗрре тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процента яхӑн, ҫӗртмен пӗрремӗшӗнчен вара 2% таран ӳстерӗҫ. Ҫирӗплетнӗ кӑтартӑва урӑх хӑпартма юрамасть. Чӑваш Енри 293 хӑй тытӑмлӑхран ҫиччӗшӗнче ҫак хисеп хӑйсен пуҫарӑвӗпе 16-25% таранах пулӗ. Вӗсен шутне Улатӑр, Куславкка хулипе Энтри Пасар ялӗ, Шупашкар районӗнчи Ишлей тата Ҫӗньял, Пӑрачкав, Елчӗк кӗрет. Ҫурт-йӗре хутса тӑнӑшӑн, сивӗ тата ӑшӑ шывпа тивӗҫтернӗшӗн те хаксем ҫулталӑк вӗҫнелле 2% таран хӑпарса ҫитмелле. Каласа хӑвармалла, сусӑрсене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене е вӗсен ҫемйисене ҫар хӗсметӗнче пуҫ хунӑ кил хуҫин кил-йышне сахалрах тӳлеме ирӗк параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт-йӗре тытса тӑнӑшӑн тӳлемелли виҫе ҫемьен пӗтӗмӗшле тупӑшӗн 22 процентне катса илет пулсан, вӗсене патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗ тивет. 78 ҫултан каҫнисене тӗплӗ юсавшӑн сахалтарах тӳлеттереҫҫӗ. Патшалӑхран пулӑшу илекеннисен тӑваттӑмӗш ушкӑнне вара вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗн, культура тытӑмӗнче тимлекен ял ҫыннисем кӗреҫҫӗ. Асӑрхаттармалла, хыт каяшсене турттарса кӑларнӑшӑн малашне ҫурт-йӗр калӑпӑшне мар, унта пурӑнакан ҫынсен хисепне шута илӗҫ. Православи тӗнне тытакансем Кӑшарни уявне хатӗрленеҫҫӗ. Христос Турра ӗненекенсемшӗн вӑл чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри шутланать. Ҫапла авалхи йӑлапа килӗшӳллӗн ҫак кун халӑх таса ҫӑлкуҫсенче е кӳлӗсенче вакӑсем касса шыва кӗрсе тасалать. Вӗсене еплерех хатӗрлени Татьяна Раевская корреспондент пӗлет. Шупашкарта та ытти вырӑнсенчи пекех ваксене хатӗрлес ӗҫ вӗҫленипе пӗрех. Яланхилле хулара вӗсем пурӗ 4 ҫӗрте пулӗҫ. Тӗп вак Атӑлта арҫынсен мӑнастырӗ ҫывӑхӗнче. Шыва кӗмелли вырӑнсене хӑтлӑлатса ҫитернӗ, йывӑҫ пусма, карлӑк вырнаҫтарнӑ, хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем хатӗрленӗ, ӑшӑ тытакан ҫивиттисем те пулӗҫ. Кашни ҫул ӗнтӗ пирӗн республикипе 25 пин, 30 пин ҫын шыва кӗнӗ. Кашни муниципаллӑ районсемпе эпир ҫак Кӑшарни каҫӗнче кӑҫти шывра шыва кӗрекен вырӑнсене паллӑ туса хунӑ. 134 вырӑнта кӑҫал шыва кӗмелли вырӑн паллӑ тунӑ. Инкек-синкек сиксе тухас пулсассӑн пирӗн ятарлӑ дежурнӑй смена пулать. Ҫак сменӑсем хӑть кирек районта ҫитсе пулӑшу пама ҫынсене пултараҫҫӗ. Татьяна Шестакова шӳтлесе хӗллехи вӑхӑтра ниепле те шыва кӗме пӑрахаймастӑп тет. 80 теҫеткерен иртнӗ тесе ун пирки пӗрре те калаймӑн. 40 ҫула яхӑн вӑл пӑрлӑ шывра чӳхенет. Ыттисене те ҫак ырӑ йӑлапа туслашма сӗнет. Ҫӑлав службинче тӑрӑшакансем уяв инкеке ан куҫтӑр тесе Кӑшарнире шыва кӗрекен хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине аса илтереҫҫӗ. Вакка ятарласа ҫирӗплетнӗ хӑрушсӑр вырӑнта кӑна чӑмма юрать. Шыва кӗриччен малтан хусканусем туса кӗлеткене лайӑх ӑшӑтмалла. 3 хутчен чӑмса илсен ҫитет. Шывра пӗр минутран ытла пулма сӗнмеҫҫӗ специалистсем. Тухсан ҫийӗнчех типӗ алшӑллипе шӑлӑнса ӑшӑ тумтир тӑхӑнмалла. Вӗри чей ӗҫни те хӑвӑртрах ӑшӑнма пулӑшать. Киле мӗнле ҫитмелле тесе пӑшӑрханмалла мар. 7-мӗшпе 22-мӗш автобуссем кашни ҫур сехетре ҫур ҫӗр иккӗчченех ҫӳрӗҫ. Вакка кӗме хӑюлӑх ҫитерейменнисем вара сӑваплӑ шывпа пит куҫа йӗпетсе илме пултараҫҫӗ. Ӗненӳпе килӗшӳллӗн Кӑшарни шывӗ чир-чӗртен сыхлать, ҫулталӑкӗпех вӑй-хӑват хушать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Кӑҫал республикӑра 11-мӗш класран 6 пин ытла, 9-мӗшӗнчен 12 пин ытла ача вӗренсе тухмалла. Патшалӑхӑн тӗп тата пӗрлехи тӗрӗслевне тытакансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтнине Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче пӗлтерчӗҫ. Паянхи кун 9-мӗш класра вӗренсе пӗтерекен ачасен валли ытла пысӑк улшӑнусем ҫук. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла ӗнтӗ вӑл пӗртен-пӗр ҫавӑн пек пысӑк улшӑну вырӑс чӗлхипе собеседовани пулса иртет. Ҫак собеседовани ирттернӗ вӑхӑтра ачасемпе калаҫса вӗсен шухӑшӗсене пӗлмелле. Собеседовани февраль уйӑхӗнче пӗрремӗш этапӗ пулать. Ҫак февраль уйӑхӗнче ачасем собеседованине тухаймасассӑн вӗсем ытти уйӑхра тухма пултараҫҫӗ. Калаҫу мелӗпе паллашни экзамена кӗме пулӑшакан тапхӑр пулать. Зачет илме 19 балран 10 балл пуҫтармалла. Сусӑр ачасен ҫиччӗрен кая мар. 11-мӗш класс пӗтерекенсене те ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Кунта математика предмечӗпе улшӑну пулать. Пирӗн 11-мӗш класра вӗренсе тухакан ачасем малтан база тата профиль предмечӗсене сдать тунӑ математикӑпа. Кӑҫал ӗнтӗ вӗренсе тухакансем математика профиль или математика база суйласа илмелле. Ҫак ҫӗнӗ япала урӑх ҫавӑн пек пысӑк ҫӗнӗ япаласем пулмасть ӗнтӗ. Шкултан вӗренсе тухакансем ытти ҫулсенче акӑлчан, нимӗҫ, испан, француз чӗлхипе пӗлӗвне тӗрӗсленӗ пулсан, кӑҫал китай чӗлхипе те экзамен тытма пултараҫҫӗ. Экзаменсен тапхӑрӗнче аслисем ачисенчен те ытларах пӑлханаҫҫӗ. Ку чылай чухне чӑрмантарать те. Ытларах ашшӗ-амӑшӗ питӗ пӑшӑрханать. Вӗсем хӑйсен ачисем лайӑх предметсене лайӑх пӗлмеҫҫӗ пуль тесе вӗсене тӗрлӗ репетиторсемпе заниматься тума хушаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ мӗн тесе каласшӑн, ачасем шкулта лайӑх вӗренӗҫ пулсассӑн, учительсем вӗрентекенсем каланине итлеҫҫӗ пулсассӑн, элективсенче вӗренеҫҫӗ пулсассӑн, репетиторсене укҫа тӳлесе, нумайрах укҫа тӳлесе вӗренсе ачасем тата ытларах лайӑхрах экзамен парас тесе эп каласшӑн мар. Ашшӗ-амӑшӗн пӑшӑрханмалла мар, ачасене шкулта экзамен лайӑх сдавать тумашкӑн пӗтӗм услови туса панӑ. Сакӑр теҫеткере пулсан та лара-тӑра пӗлмест, халӑх ӗҫне хастар тӑвать, ваттисен канашне ертсе пырать. Элӗк районӗнчи Раиса Семенова вашаватлӑхӗпе те, пултарулӑхӗпе те палӑрса тӑрать. Ун ячӗпе район центрӗнчи музейре курав йӗркеленӗ. Кила тусӑм, ай темере, чун хурланчӗ, ай мӗн тӑвас, Макӑртӑм та. Кӑҫалхи пӗрремӗш курава Элӗксем хӑйсен мухтавлӑ ентешне халалланӑ. Ҫутӑ ӗмӗт ятпа йӗркеленӗскер Сарплат хушма ят илнӗ Раиса Семеновӑн тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗпе паллаштарать. Канӑва тухсан сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ та, ҫавӑнпа та унӑн пилӗк кӗнекипе паллашма пултаратпӑр эпир паянхи куравра. Унсӑрӑн пуҫне куравра унӑн кун-ҫулӗпе паллашма пулать. Вӑл чӑн та нумай ҫемьеллӗ, нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнпа та иккӗмӗш пулнӑ май унӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман. Мӗн пӗчӗкрен вӑл хӑйӗнчен кӗҫӗннисене пӑхса ӳстернӗ. Раиса Тимофеевна пурнӑҫӑн анлӑ ҫулне Вӑрнарти техникумран пуҫласа шутланӑ. Анчах ҫемьери йывӑрлӑхӗсене пула ӑна пӑрахма тивнӗ. Вара Элӗкри Ҫӑлкуҫ ача садне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Раиса Тимофеевна нумай ҫул ача садӗнче вӑй хунӑ. 14 ҫул хушши ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та ҫак сӑнӳкерчӗксем ҫинче ҫав вӑхӑтри ҫав вӑхӑта курма пултаратпӑр. Алтӑххӑрмӗш, ҫитмӗлмӗш ҫулсем. Кайран Сарплат салари тӗп больницӑра тӑрӑшать. Йӑлкӑш ял тӑрӑх депутачӗ, «Дружба» хуҫалӑх бригадирӗ, ӑҫта ӗҫлесен те халӑхпа пӗрле. Спортпа та туслӑ, ветерансен канашӗвӗн совечӗн председателӗ пулса ӗҫлет вӑл. Пӗртте канлӗ ларса килте ҫавӑн пек телевизор умӗнче вӑхӑта сая ирттермест. Уявра ҫыравҫӑн хайлавӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри янрарӗҫ. Кунта килнисем хастар хӗрарӑмпа мухтаннине палӑртса малашне те йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалама сунчӗҫ. Вӗсем ват ҫын тӑват ҫын текен каларӑша Раиса Семенова пеккисене шута илсе каланине палӑртрӗҫ. Чунпа ватӑлма пӗлмен ӗҫ ветеранне тарават ушкӑн хисеп турӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Корнилов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.